Prezidente Horta fó agradese ba parseiru Country Coordination Mechanism ne'ebé fó apoiu maka'as ba área saúde iha Timor-Leste. Xefe Estadu hato'o agradesimentu ida-ne'e bainhira abertura Semináriu Nasionál ba komemorasaun tinan 20 apoiu Fundu Globál mai Timor-Leste, ne'ebé realiza iha Salaun Xina, Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 3 fulan Dezembru tinan 2024. Hanesan Xefe Estadu nia agradese tebes ba prezensa Country Coordination Mechanism iha Timor-Leste, ne'ebé apoiu maka'as ba governu, liuliu iha tempu difisil, hodi redús moras oioin ne'ebé afeta sidadaun sira. Moras rua ne'e, HIV, tuberkuloze i malária. Para kombate ne'e tenke iha approach multisektorál. Ha'u fó ezemplu oan ida de'it. Timoroan hira mak simu tratamentu, komprimidu, ne'e, ba tratamentu ba tuberkuloze. Maibé iha uma hahán la iha. Subnutrisaun maka'as. I ha'u bele hatete ba ita-boot sira, durante ha'u-nia primeiru mandatu nu'udar prezidente, ha'u fó 50% ha'u-nia vensimentu ba instituisoens lima iha Timor-Leste. Ida ba Klínika Bairru Pité. Ha'u fó 500 dólares fulan-fulan ba doutór Dan Murphy. Matebian doutór Dan Murphy. Ba saida, ha'u hatete ba nia, ó sosa hahán extra ba fó ba ó-nia pasiente sira ne'ebé mai simu tratamentu iha Bairru Pité Clinic. Ne'e durante tinan 5. I instituisaun seluk tan, ida iha Lolotoi, ida iha Iliomar, i totál lima, lima instituisaun lima. Tanba ha'u haree, ita bele hatete kuaze hanesan be futility, iha inglés dehan futility. Se halo tratamentu, tratamentu de'it, maibé la tau mós atensaun didi'ak ba nutrisaun, ba ijiene, ba bee moos. Klaru, ohin doutór Matur ko'alia tiha ona, vise-ministru ko'alia, koordenadór programa Global Fund iha Timor ko'alia, temi ona be progresu halo, klaru, progresu halo iha Timor-Leste, ita kontente. Mas ha'u la haluha mós kooperasaun kubana. Iha mundu ne'e, ha'u hatete la iha rai ida ke kontribui liu ba mundu tomak iha setór saúde duké Kuba. Se Kuba la haruka karik 200 e tal médikus mai Timor, kuandu ita hetan independénsia, i se Kuba la simu karik 700 estudantes medisina Timor-Leste ba Kuba, ha'u huu kedas ba primeiru governu, depois aumenta, aumenta, to'o 700. I depois loke eskola medisina iha Timor, prodús agora 1200 e tal médikus timorenses. Iha 2000, anu 2002, independénsia, Timor iha de'it. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.